Non het jong sorkarpi pen risim kangtang pen kachesong asong angbong monsam alamdon kachetok ning kangsamse chepaklangponsi bang 200 sose APHLC arat atum Mahamaya constituency keparlo Virvarmen Terang arong pen Nola Ingti arong an methengtom otkrai pensi kachesong padopon. Karbi Anglong along kedo risim kangtang pen kachesong song throk PDCK, KLNLF, UPLA lapen KPLT rothom atum pen sorkar angbong kedamtang Chiti niphai 4 arni monsam alamdon mate peace accord chetokponlo. Bangso monsam alamdon along ningkan 5 abaha aphan pura crore 1000 atangka hokponlo. Lapen ason ason kachingthur amo dengponlo. Setame inghoi 10 abangke kadokave aphan kethopi aphuthak APHLC ahin pen ning kangsamse chepaklangponsi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong prekcham adim kachesong padoponlo. Lason athaksi Mahamaya constituency along puthot methengtom otkrai pen kachesong padopon thulo. Bang 200 sose APHLC asongja lapen klembang atum chepengsi kedamtang Chiti niphai 12 arni Virvarmen Terang arong tovar 30 kachetok pen Nola Ingti arong tovar 30 kachetok an methengtom armu kachejeng asai pasangdamlo. Nangliphan karjudunji aphan ke nangli jalam dolo, iri keng dolo, kachini ajakong dolo pulote itum karjudun kenangsot. Laso jongsi itum karjudun, chesong haihe, pudun haihe bom pulote ilitum adet kenangjorpidetji. Lasonsi itum ningkan 70 Karbi Anglong keduk kelak aphan itum nangber bomlo. Ilitum asongja po aphan, APHLC asongja po aphan, Karbi arat aphan, Karbi asongja po atum aphan pini jail nangkebeng. Labangke ning dukpik. Lasi, lason atum aphan itum pangthek nangji. Kepangthek nangji pulote itum election aporsi itum pangthek nangji. Itum mantune ta, ilitum pek thekthe lapen kepiji kali, ingpri mathek tame longle kepi thekthe. Lasi ilitum pini chesong nangkoklo. Lapen dak neli pudam kangtung abangke pini pi apotsi penang arat atum, penang kethek kere kachekrong arat atum pi apotsi non ta aning pung thekthedetlo. Pini ha di Shillong along kedo akese atum, hala Arunachal along kedo a-Karbi atum ke ladak vang pen hem nangchokimdundetlo. Sitame alanglitum sitame Karbi akhei non sungtanglo, Karbi Anglong arat kedo akhei atum sungtanglo. Apotsi itum chesongdun nangji, protest-dun nangji pu alanglitum sitame haladak dokok pen nanghangdun jo nanghangdun hai. Tangte alanglitum neke aning kepung thek. Pi apotsi dak ilitum arat non ta aning pung thekthedetlo. Laso abangsi neli karju kangtung. Bangso methengtom armu kachejeng kachesong ahut APHLC tiripi ahin pen kongchunbang Sarkiri Rongphar, sikdang chunbang Kursing Timung atumsi japon rinlo. Den arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.